Дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд дӕ цы ӕвзагыл хъомыл кӕнынц, де мхуызон адӕмимӕ цы ӕвзагыл сдзырдтай, уыцы ӕвзаг ӕндӕрыл баивын тыхми у. Абон ӕппӕты дунейы адӕмыхӕттытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Ирон ӕвзаг та у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ ма йӕ райрӕзтыл архайын. Куыд ацыд Ирыстоны бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ истори нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. 1905 дыккӕгӕм азы дыууын фыццӕгӕм февралы Даккайы полицейӕгты къухӕй фӕмард сты сӕ мадӕлон бенгалийы ӕвзаг бахъахъхъӕнын кӕй фӕндыд, уыдон. Уый зӕрдылдаргӕ ӕмӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ дыууӕ минӕм азы дыууын фыццӕгӕм февралы ЮНЕСКО-йы генералон конференци сфидар кодта мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ алы бӕстӕты бӕрӕг кӕнынц, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон кӕй скодтой, уый диссаджы хабар у. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй фынддӕсӕм маййӕ бӕрӕг фӕкӕнынц ирон адӕм, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ис нӕ бӕстӕйы мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон, ӕмӕ уый у диссаджы хъуыддаг. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр цалдӕр мин азы фӕхастой сӕ армытъӕпӕны нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ӕрхӕццӕ кодтой абоны дугмӕ, дыууын фыццӕгӕм ӕнусмӕ. Мӕ уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Нӕ фыдӕлтӕ мах хъуамӕ аргъ кӕнӕм, цы нӕ нын ӕрхастой, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ нын цы рхастой, уый тыххӕй. Дӕ мад дӕ цы взагыл хъомыл кодта, дӕ алыварс адӕмимӕ цы взагыл дзурыс, уый ӕндӕр ӕвзагӕй баивын тыхми у. Дӕ мадӕлон ӕвзагыл цы таурӕгътӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ базыдтай, цы ӕгъдӕуттыл схъомыл дӕ, уыдонӕн ферох кӕнӕн нӕй. Уыдон зӕрдыл даргӕйӕ, ӕвзагимӕ баст традицитӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты дарддӕр, ӕвзаг цӕрдзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон та, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ алы адӕмыхатты минӕвар дӕр хъуамӕ фыццаджыдӕр зона хи мадӕлон ӕвзаг, уый фӕстӕ та ӕндӕр ӕвзӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд ирон адӕмы тыххӕй дзурӕм, уӕд абон фылдӕр се ргом здахынц сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фидӕн дӕр хуыздӕр уыдзӕн. Цалынмӕ ӕвзаг цӕры, уӕдмӕ адӕмыхатт дӕр ӕнӕмӕлгӕ у. Ис байсӕн зӕххытӕ, паддзахадон ӕмӕ культурон хӕзнатӕ, фӕлӕ адӕмӕн сӕ бон ӕвзаг бахъахъхъӕнын куы уа, уӕд сын тас ницӕмӕй у. Уыимӕ ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр хъомыладон нысаниуӕг, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын ӕмӕ йӕ фидар кӕнын. Ирыстоны мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтуӕрӕсеон бон кӕй бӕрӕг кӕнынц, ӕппӕтдунеон бон, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕз нымайын куыд адӕмы иугӕнӕг. Абон цы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕны ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, уый у алы ӕвзӕгты дӕр ӕмӕ абон иу ӕмвӕзады стӕм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ фынддӕсӕм майы бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон дӕр ӕхсызгон бӕрӕгбоныл нымайынц. Радон хатт адӕмӕн саразынц цымыдисаг мадзӕлттӕ, фембӕлдтытӕ, равдыстытӕ. Радзурынц ӕвзаджы рӕсугъддзинад ӕмӕ хъӕздыгдзинадыл. Сӕйрагдӕр та цы ахадындзинад ын ис, ууыл. Ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр ахадындзинад. Ирыстоны бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕрынц, алчидӕр дзы дзуры йӕхи ӕвзагыл, ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон ӕнӕмӕнг бангом кӕндзӕнис. Алы ирон адӕймаг дӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ ӕртӕ чъизи скӕна Мӕскуыйӕ хъуамӕ та уый йӕхицӕн у бӕрӕгбон нӕ хъӕуы. Алкуыдӕр Уӕрӕсейы дӕр ком, ӕппӕт дунейы дӕр ком, уӕд хъуамӕ ирон ӕвзаг, ирон адӕм тыххӕй дзурӕм, зоной мах. Зӕгъдзӕн нӕхимӕ цӕмӕй ӕртӕ чъири скӕнӕм, кӕд ахӕм хабар уӕд цӕуы. Се взаг зоной, сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у тынг вазыгджын мах адӕмӕн. Мадӕлон ӕвзаг нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаг. Мах нӕ хӕдзары дзурӕм мадӕлон ӕвзагыл. Йе гъдау, йе фсарм, йе взаг адӕмы хсӕн рӕсугъд кӕмӕн сты, уыдоныл лӕууы ирон цардыуаг. Нӕ ирон ӕвзагыл сыгъдӕг дзурын, ӕфсӕрмджынӕй цӕрын у нӕ хӕс. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.